Hei whakatepe noa ake, me mihi rā ki te reo irirangi o Te Upoko o Te Ika. Kua 25 tau e whakapāho ana i te reo ki te rohe whānui o Te Whanganui-ā-Tara. Ka whakawhiti atu tātou ki Tāmaki Makaurau ki te rūma kōrero, kei reira tō tātou kaumātua e noho ana. Ko te reo irirangi o Te Ūpoko o Te Ika te iarere pakeke o te motu, ā, ko te whā o Haratua i te tau 87 tōna tīmatanga. I whāia e mātou he whare āhua tawhito i te tāone, ana ka hangaia he pouaka kōrero i roto, ka whāngaia he waea mō te hiko. He whare paku waimaria, he whare paku tonu kei reira e pai te hae. Ana ka puta te karanga ki te iwi, ko Te Upoko o Te Ika tēnei ka paoho atu mō ngā marama o Mei, o Hune, taua tau. Ko te wawata i taua wā kia whakawāteatia mai he iarere mō te reo me nā tikanga Māori, he whakaaro rerekē tērā i tērā wā tonu. Ko te whāinga i taua wā, kia tīkina tēnei kaupapa āhua tauhou ki te iwi Māori kia whakaorangia mai ko te reo Māori hei reo kōrero mō ia rā, mō ia rā. 15 tau ki muri, he nui tonu ō tātou koroua, ō tātou kuia, ō mātou koroua, ō mātou kuia, kua wehe ki te pō, kua ngaro. Engari ko rātou reo kei te mau ā-rīpene tonu. Koirā te, te mea nui ahakoa kua ngaro atu rātou, ko ō rātou reo kei te ora tonu. Ka whakawhānui ake te teihana, ka pērā hoki nā tokona whakaaro. I ngā wā, i, i ngā wā moata o te ata, he wāhanga tō tētahi o ngā reo irirangi Pākehā, ko Buzzo Bumble te ingoa o te, o tā rātou, tangata whakangahau i ngā mokopuna, i ngā tamariki i te ata. Whakaaro au nanaka ki te, te whakaara i tētahi mō, mō ngā tamariki Māori. Pērā ki ērā atu o nā iarere Māori, kei a rātou mō te whakaora i te reo Māori. Kia, kia matatau tonu te tangata kawe, ara te poari rānei, nā kei Hari nā kōrero i roto te reo irirangi kia matatau tonu rātou. Kia mōhio mai hoki nā kaiwhakapāho he aha te nā kupu tika, koirā. Hei āpōpō ka tū nā mahi hākari hei whakanui i tā rātou rangi whakahirahira. Peata Melbourne, Te Karere.